bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Kaulah akaretana dunia akhirat bareng Jamiah Jalsatul Majalis siap tentireping kulakku sadar pandai keajunan Allah ridho kaulah tidak keajunan Allah. Guruna Syekh Abdul Qadir Yamani. Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا وشفينا ومولانا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وجميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلام الله عليهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. ثم خصوصا إلى أرواح جميع أزواجه وذريته ولبيته. ثم خصوصا إلى أرواح جميع أصحاب النبي وبالرسل الأشهر المبشرون بالجنة وجميع أصحاب النبي الذين بايعوا تحت الشجرة وجميع المهاجرين والأنصار حافظوا القرآن من الصحابة إلى الآن على يمين ملامة أهل بقي ومعنا وجميع المحدثين والمفسرين والمصنفين وأئمة المجتهدين وجميع الشهداء والصالحين جميع العلماء جميع أرواح أولئك من شرير إلى مغارب من أذن آدم إلى من كمال أيام من ملامة وبالخصوص السيد أحمد بن علي الفيصل رضي الله عنهم وأفاض علينا وعلى أولادنا وذرياتنا وتلامذنا barokan matur mungkin rezeki agabatan kaula sakanjang sedheretanan sedaya Jalsatul Majalis ban sedaya keluargana ban sedaya anak putu puturna ban sedaya sedheretana ban sedaya santri-santrina ban sedaya kaum muslimin muslimat mukminin mukminat min barakatihim ulumihim wa karamatihimul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya amin. Bimasusan ila ruhi jami' mu'allimina wa mu'allimina wa jami' masyayikhina wa masyayikhina wa jami' mursyidina wa mursyidina wa jami' sadatina naqsyabandi ala mandiri ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in. Sedaya ulama jaba ulama matur para wali jaba para wali matur ala ya minum lambat wa birusus para wali songo sedaya puju sedaya puju sing pada sekitar sekancan sedaya sebut radhiyallahu anhum barokana mantar muka rizki yakin dak kabutan kula sekancan sedaya sedaya ban sedaya keluargana ban sedaya anak putu-puturna pada kali mamis haus ban sedaya santri-santrina ban sedaya taritana ban sedaya oleh sahabatana ban sedaya kongkoy sedaya min barakatihim ulumihim wa karamatihimul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya amin. Kemudian ila saja para wali-wali lanjut dan kuseng mulai masalah Nabi Adam sampai tinggal kiamat Allah yang minum lawatu minutut
Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Syekh Abdullah Al-Haddadi Imam Ghazali Imam Syadili Imam Abu Yazid Al-Bustami Sufyan Al-Thawri Sidra Mansur Al-Dami Ibrahim bin Al-Dami bin Al-Jili Syekhwana Kiai Muhammad Khalil Al-Bangkalani Kiai Abdul Hamid Pasuruan Kiai Muslim dari Abdul Majid Kiai Misrahi Abdul Aziz Kali Wafah Kiai Mufid Kanmoi Kiai Syamsul Arifin Kasang Kiai Bakir Jufri Kiai Muhammad Suti Kiai Hasani Kiai Muhammad Nongsari Kiai Simasari Kasang Kingkung Imam Sari Abdul Majid Kiai Abdul Hamid Kiai Ahmad Matubro Kiai Abdul Hamid wa jami' usulihim wa furu'ihim wa azwajihim radhiyallahu anhum barakana mati makiris kiai kita kebetulan gula saya tanah sekancan sudah jajal satul majanin ban sedaja keluargana ban sedaja anak putu puturuna bade kali mabis taut ban sedaja setretana ban sedaja santri-santrina ban sedaja kaum muslimin muslimat mukminin mukminat wabil khusus ane sahe ikadin toh sarang keluarga bini sarang anak putu-putu dan bade kali mabis taut min barakatihim wa ulumihim wa karamatihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya min thumutu Ruhil marhum. Ya Allah, ke Sokowi, ke Sajjad, ke Ilyas, ke Idris, ke Khosin, ke Amir, ke Amsim, ke Somatin, ke Maputusin, ke Abdul Arifin, ke Jamra, ke Syakur, ke Khalili, ke Sambari, ke Absaki, Abdul Hamid, Parasa, ke Muhammad Khalil, Sandang, Kusih, Rokat, Sanawi, Jembu, ke Muhammad Dalan, Karim, Kusmoni, ke Syarudin, ke Abdullah, Pakwi, Langetan, ke Mansub, yang Ciletring, ke Bawain, Muhammad Idri, Jawari, ke Matijani, ke Matu, Kiai Ahmad Fauzi, Sirran Waliyuka, Ya Allah. Ya Allah, Kiai Abdul Waris Ilyasan Nokoya, Kiai Sabit Khazinan Nokoya, Kiai Haji Ahmad Bashir, Abdullah Sajjad Nokoya, Abdul Bashir, Abdul Bashir, Abdul Wadud, yang Imam Tirgis Amir, Abdul Rahman, Imam Manur, Keromsi kata Allah, Kum Mahmud, Puju Abdullah, Puju Bin Rizal, Puju Nugrahan, Sayyid Muhammad Al-Maliki, Syekh Ismail, Syekh Karim Al-Banjari, Syekh Fatah Rawat Sumatera, Syekh Jabir, Syekh Yasin, radhiyallahu anhum. Allahumma ushurna fi sumratihim wa amitna fi tariqatihim. Allahumma ushurna fid din wad dunya wal akhirah ma zumratihim. Ya Allah, wa jami' usulihim wa furu'ihim wa azwajihim. Ya Allah, barokah mantar muka rizki agenda kabupaten kau rasakan jangan setretanan saja. Ya Allah, bersedaja keluarga, bersedaja anak putu keturunan badai kani mami saus. Ya Allah, bersedaja setretan ya Allah, bersedaja keluarga ya Allah, bersedaja santri-santri ya Allah, kaum muslimin muslimat mukminin mukminat bin barakatihim ulumihim wa karamatihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Thumma khususan ila ruhil marhum. Ya Allah, Kiai Ali Wafa'al Ampun Tani, Kiai Abdul Hamid, Kiai Abdul Hamid, Kiai Sobrawi, Kiai Zainal Abidin, Kiai Zainal Abidin Putu Cardana, Sayyid Sulaiman, Kiai Nawawi Abdul Jalil Abdul Habib, Masya Allah, Kiai Imam, Kiai Hamad, Kiai Makmum, Kiai Khalil Imam, Kiai As'ad, Kiai Muhammad. Ya Allah, Kiai begitu jabat. Ya Allah, Kung Damar, pujuk khatib, pujuk majizin, pujuk khafi. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kiai Masdud Kancana, Kiai Maimun Zubir, Daerah Kabupaten, Kiai Maimun Zubir, Sarang, Kiai Hisham, Daerah Kabupaten Banyu Mas Habib Soleh Tanggul. Ya Allah, Ya Abu Anam, Ustaz Abdul Rahman, Ustaz Amir Yasin, Urul-Ulat, di Pondok Pesantren Nokoya. Kiai Abdul Rahim, Kiai Hashimi, Pujuk Ruham. Ya Allah,
radhiyallahu anhum radhiyallahu anhum radhiyallahu anhum. Allahumma arzuqna fi tariqatihim wa amitna fi tariqatihim wa amitna fi hubbihim wa hurna ma'a zumratihim fid dini wad dunya wal akhirah. Barakana man termukiri juga kira kabutan kaulah sedaja manan apa tu putra mantan kaulah sedaja bahan sedaja keluarga batan kaulah sedaja bahan sedaja batan kaulah sedaja wabil khusus sedaja keluarga besar ikadin tu'ala isahai saran keluarga nak bahan anak putu puturuna pada ikadim amisya mater muka di bajumlah kala bersahabat aku setaganya Nabi Muhammad ibadati orang separah sudah kajunan epan Allah kan sedaja kesabusahan mater muka perkembangan ya Allah ya beri istinya ketengah bakatul mukarramatin barawara husnul khotimah rezeki istiqamah dan kalau sedaja sekanjang banana betul-betul nak ngawal ilmu sebanyak senapi berseberangkah ya Allah pai kompoi dan kalau sedaja bangorja ya betul penerusah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad penerusah ujug sedaja nak min barakatihim wa nurihim wa karamatihim wal fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Wa tubsal ila ruhi jami' abaina wa ummatina wa abroina wa usulina wa jami'il muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat jami'il abad. Wa bil khusus almarhumah dari jatring sapa laki badan kaula setretan sakan jan sedaya sepetong toron dari jatring sapa binin sepetong toron dari jatring sapa laki ring sapa binin dari keluarga sepetong toron candi pekarangan ing kadin sedaya. Wa bil khusus almarhumah orang sapa ada asahe dari jatring sapa laki sepetong toron sapa binin sepetong toron almarhumah dari jatring sapa laki sering sapa binin keluarga sepetong toron candi pekarangan itu. Ya Allah, hanya nak doa nak mustajab nak sunnah termuka saja keluarga ikadin toh benanak betul-betul nak ngoleh ilmu sebanyak senabi barokah keberkahan ibn Allah barokah ilmu nak barokah saja nak iman Islam husnul khatimah. Ya Allah bi'ibati wa bi'azimati wa bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Rabbi ilahi kullana anta sami'u du'ana wa fatah alaina qalbana bil ilmi nawwir sadrana wa bijahika وبفضلك قضي ديوننا وبعلمك محو ذنوبنا وبإذنك اهدي قلبنا ربي إلهي كلنا أنت سميع دعاءنا وفتح علينا قلبنا علمنا نور صدرنا وبجاهك اللهم وبفضلك قضي ديوننا وبعلمك محو ذنوبنا وبإذنك اهدي قلبنا ربي إلهي
أنت سميع دعاءنا وفتح علينا قلبنا بالعلم نور صدرنا وبجلالك اللهم وبفضلك قضي ديوننا وبعلمك محو ذنوبنا وبإذنك اهدي قلبنا. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna binuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm وافتح علينا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. وبالسند المتصل إلى سيدنا الإمام الرفاعي الكبير رحمه الله تعالى وقدس سره العظيم ونفعنا والمسلمين بعلومه وعلوم الصالحين آمين. بسنده إلى سيدنا الإمام أمير المؤمنين الثاني خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم الثالث سيدنا عثمان ابن عفان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Sebagus-bagusnya sambian kapi panika orang se ngaji atau belajar dek Al-Quran dan morok aki Al-Quran dek orang lain. Seminggu setepongkor ampon sedikit banyak kita bercerita tentang makna daripada hadis mulia Kak Dintoh. Di antara debu selakar kotu dibuat pegangan secara mendasar dan kula serang panjenengan setuju sebagai tokoh agama, sebagai panutan masyarakat, bahwa Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir adabu ammal ma'rifatul lati lam tarjih ilaih fama hiya illa zurun wa dalalah. Ma'rifat yang tidak kembali kepada Al-Quran, maka ma'rifat itu palsu dan sesat. Kita sebagai, mohon maaf, panutan masyarakat tidak boleh lepas daripada syariat. Karena di dalam kesempatan lain beliau Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir Kak Dinto adabu ni dalam hayakamah kullu haqiqatin khalafati syari'ah fahiya zandaqah. Kullu haqiqatin khalafati syari'ata fahiya zandaqah. Setiap hakikat yang tidak sesuai dengan Al-Quran, maka yang tidak sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi, tidak sesuai dengan syariat, fahiya zandaqah. Allati kullu haqiqatin khalafat asy-syari'ah fahiya zandaqah. Itu ada di dalam kitab hikam beliau, hikamnya Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir rahimahullah ta'ala wa qaddasa sirrul azim. Jadi beliau itu selalu mewanti-wanti, dan juga ulama yang lain yang kita kenal sebagai mana orang-orang ahli thariqah, ulama-ulama tasawuf, mereka semua mewanti-wanti bahwa di dalam belajar tasawuf pada popoleh dalam thariqah yang dicari bukanlah kejunilan-kejunilan, tapi seesareh keselamatan aba fid dunya wal akhirah, dari perkara-perkara seta kesenengin, seta ikridoin Gusti Allah Subhanahu wa taala.
Jadi bari dan kula bermuslimat contoh ben hari Kamis sore. Jadi di antara muslimat bade saya madhabu kasih napa ngamalaki nikah kita kula mator ya toren tapi mana bisa sare mal amalan selakar jelas jalurnya saya bisa masalamat sambian dunia akhirat napa alas nambian ngamalaki kinikah caepon tajem iki mana bisa cek kun tajem nang dunia setajem panjenengan sampun masuk ke kuburan tajem ke malaikat mungkar nakir kini ke saya paling penting dan kula sampian nikah dan kula saking ibarat aki ampun lecir ares saja ampun bahkan banyak sirop-sorop ampun rame-rame berarti mana bi compok lambak rame-rame ini jual apen rame-rame teng mari sobu cigadir nih kan nang pengkir lorong nyambi bisa segemi rupiah ngambek apa ban rame-rame tapi rame-rame sedikit hijau nih kan pernah urip pun sali penar beni pernah roh beda ramiran deh oh lembu kata kan gila apa tapi baaban kadito napa nyawana benila namong lecer ampon beni zawal tapi ampon para huruf jadi ngereng sareh setengah lemak lah sareh perkara-perkara sih bisa napa masalamat aba beni kun itunya tapi sebisa masalamat aba kong langkong samponah peleman de keajunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mi pola tak cek takon jaipon menabi mungkar nakir ngolok salam jaipon ke tidak bang pada ban kelap jaipon so mare pada kain to biru jaipon ki biru artinya mata kok menabi ka orang saya tak beriman atau saya raja dosa. Jadi menabi ka orang yang beriman apa boleh jadi tulisan banyak sepora Gusti Allah pun tak takok tak takok bentan. Caipon Sayyidina Umar kadinto ketika tanya akina sareng peserah mungkar nakir beliau jawab ana sahibu habibir rahman gula kancana pasti kakasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jadi senausa tak jawab ngak kini kepola jawab Rasulullah saos tengah dito man rabbuka Allah gimana anak sahibu habibir rahman anu sahibu habibir rahman kira ngak kini ketika isari kini ya nurut dalam nggak bisa jadi mana penyamana senausa tak jawab ninyel negatif beliau ki mana penyamana aba jawab Rasulullah deka beliau berdua mempola ditalkinin dari atas idza ja'akal malakani fala yuz'ijaka wala yurhibaka fa innahu khalqun min khalqillah tak kok bawan tak tak ngidi tanding apa lagi kita nak benar benih jawab benar kan apalagi wi pola pas abentoh tapi aman lah saya jawab ya pon saya nggak Pak Tinjo kan tengah no saya nggak mayit mundat tengah sampian dua malaikat cek tekerjat sampian, cek takwa sampian, kini kepada ben sampian makhluk Gusti Allah. Cek itunya kun tindatin le takwa ban. Padahal kun monyet nyik goyah. Apa mulai panai kuburan apa mentai sepora pun Gusti Allah cek suaran assalamualaikum pak pada ban kedap pada ban halilintar ya kan. Nyono kan mari bila kedung seribu cengkar. Allah. Oh lane lampereng pangapora. Kadung lagi lap jadi. Tekanan yang bawa gentengan tompas roh. Mata ngiremah. Kullu haqiqatin khalafati syariah fahiya zandaqah. Apa zandaqah? Zindik. Jadi artinya pada ban sesat. Ya, makanya peseras mana Sayyidina Imam Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi rahimahullah taala saya julukin Sayyidut Taifah melolo ada bu tariquna hada muqayyadun bil kitab was sunnah. Sebut sama?
Imam Junaid Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi, jadi Sayyidut Taifah. Jadi beliau mengatakan begitu, para penyamana tarik kita tasawuf Allah. itu dilandasi atau diikat dengan Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Jadi kita ini menabi pas andi perbuatan atau amalan mukhalif di syariah, katako zandaqah. Jadi kau tuh ada dasarnya. Menabi ini ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nika insyaallah satajana menabi selakar berlandasan satajana abali deka bersumber deka Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Masyrabuna wahid wa adwaquna syatta. Dabna Syekhna Syekh Muhyiddin Dharma masyrabuhum wahid wa adwaquhum syatta. Di sombre setong, gelas setong Kanjeng Nabi SAW. Wa masyrabuhum wahid wa adwaquhum syatta. Jadi sombre situng lakar. Kanjeng Nabi, di dalam Kanjeng Nabi ada Al-Quran, lianna khuluqahu Al-Quran. Wa adwaquhum syatta, walaupun rasanya berbeda-beda. Sejelas walaupun rasa berbeda-beda, kita tidak boleh berbuat-buat sendiri. Jadi iftira di dalam agama itu al-ijra, jadi merupakan keberanian yang tidak berlandaskan tak kenging. Jadi sekali lagi kita memang kotuh madabi ibu cerita gedung tangki mak boleh agama gedung bayi gedung. Nah nih gedung tidak mengikuti salafina as-sani'ina li kerupuk gedung bisa mabuk. Mabuk caranya ke bayi gedung lagi kayak caranya pas bodoh gedung pas sek pas kuring langsung kuring seni kayak masa kerek pas masa kerek mau masuk masake hah laba ngakuli pak iki jadi gini kun masalah gedung napa boleh ad-din neka gedung kan kalau kau najar manusia sih ano al-ibda minan nas permulaan agawai kerupuk kan manusia, tapi ad-din neka dari Gusti Allah SWT ke Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi kau tu lekar di dalam beragama, di dalam beramal kita harus sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh Nabi SAW. Jadi itu yang kayak seaman pada orang pas rekan ada masalah kemah misalnya dalam hal masalah sosial pas dia mau baca gocak kaper huntan tak kenging empon tak kenging men sampai kaper tak kenging telepon Kanjeng Nabi SAW katina pakai terkasih telepon Kanjeng Nabi SAW idza qala rajulun li akhihi anta kafir faqad ba'a bi ahadihima atau kama qala misalnya mun bade setong orang ngocak keteriatan pada Islam kafir ban maka ya kafir maka salah setongnya gini kah jadi kafir mun seekocak lakar hak kafir gini kah ketika seekocain kafir nikah tak berhak maka kembali kepada pengucapnya. Kita nah apa kengkun mun pas ngocak kafir tak bisa takwil boleh gini kata. Kotu kalimat gini kah pada kalimat telak pada nyaba bahkan lebih cekin mainan pada ben laknat boleh laknat ketika diucapkan laknat kamu mudah-mudahan kamu dilaknat. Laknat itu khalqun min khalqillah subhanahu wa ta'ala. Ketika ada A misalkan melaknat si B, laknat kini kan dari A keluar, kamu mudah-mudahan laknat nikah pun ngeber kata selangi. Kini keben langit ketika laknat nikah pun para ada palangi malaikat nikah totop bila laknat ya di bawah. Ketika langit tak nemu pemburuan, kini pas ke bumi, bumi totop ke pintu-pintu bumi. Nun malaikat. Are siapa saya laknat misalkan si B ban saya. Ini kepada tulis saya entar si B nih. Ketika berhak menerima laknat masuk
Ketika tidak berhak, laknat kembali. Ini tidak berhak dilaknat, maka kembali dia mencari pelaknatnya. Maka dia si mal'un. Derajat dan badan Oke, taneng. Taneng pestuan, jarang ngetur pestuan. Pon. Sampin makana ma bu'ittu da'anan debun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, aku tidak diutus sebagai pelaknat atau tukang laknat, wala sakhaban, orang yang teriak-teriak di pasar atau saya memiso ndak. Makanya tasawuf itu mengajari kita lakar makini ungku ya juno Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tadi Sayyidina Imam Pesir Nika Ahmad Ar-Rifai Al-Kabir pernah ada di antara muqaddiman hikam beliau ketika menulis untuk salah satu ikhwannya hikam itu min Uhaimid. Hikam ini, surat ini dari Uhaimid. Asmana saya kan Ahmad. Uhaimid ibadah mai batas sugir. Engko Ahmad kini padahal saya beliau. Beliau kan itu selain keturunan Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, Imam Kabir. Semasa Sayyidina Imam Abdul Qadir Jilani. Semasa bahkan pernah jaipon berisi tong santre ngaji ke Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir Jilani itu dungan so. Antur anta min ahli syaqawa. Bandre orang celaka, untur. Lengan nih kawan pesan nika. Akhirnya terobejra buru ke Sayyidina Imam Ar-Rifai Al-Kabir. Nangis senika. Oh iya tina marang pas dena pas istilahnya italken ya rekan ya mana itu aki pas iosap ya pon iosap dari serana ke seleran sampai gede lah jalan bener beli boleh ke Syekh Abdul Qadir Jilani tengah balik ke Syekh Abdul Qadir Jilani ben santre tai bagi hari gelak saya tondung ben Maulana Syekh sampai Syekh Abdul Qadir Jilani micil keluar beda apa kan itu gelak. Oh jaja ta'al antal an min ahli sa'adah. Emu wanabaan badan Nur Ahmad Rifai. Emu wanabaan badan Nur Ahmad Ar-Rifai. Ini Sayyidina Imam Ahmad Ar-Rifai. Tetapi pada kelas sampon pada kelas tengki. Jadi kita ke para ulama jangan ta'assub. Polan gula misalnya pon Thariqah Rifai. Mun Rifai iya nyator ya nembian tapi cek sampai ngini aki selain tak kenging gula Naqsyabandi Naqsyabandi nih kak mau Qadiri rohab tak kenging anak popolan berdecawacaan syaikhuka hijabuka jangan sampai kiai nebaan teti hijab kebaan keangkui ngaule barokah ben ilmu dari orang lain berdecawacaan syaikhuka hijabuka itu jangan terjadi. Kita bisa mencintai guru kita itu tanpa batas, artinya dalam tapi jangan sampai membenci yang lain atau melecehkan yang lain. Dalam bab para anbiya dan mursalin Gusti Allah ada bukan tidak Pak la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kain toh? Engki pakun tariquna muqayyadun bil kitabi was sunnah. Jadi penyamana Dabuna boleh Sayyidina Imam Ahmad Rifai lafdhatani sulmatani fid din. Ada dua kalimat yang melukai agama. Satu apa? At-talaffuz bil wahdah, menunggaling kaula Gusti. Tetiba anal haq, tiga melukai agama, menyesatkan. Nomor dua apa? Al-kalam bisyadh al-mujawiz ala haddit tahadduthi bin ni'mah. Acara kejunilan bertelebat. Napa tak sesuai ban syariat. Nika melukai agama. Kita orang-orang pondok nih kan, orang-orang pesantren, kita akan santri saja. Bukan mengingkari karomah.
Tidak, itu memang betul-betul ada karena karomah ini kelanjutan daripada mukjizat. Jadi wasbitan lil auliya karamah wa man nafaha fambidan kalamah wa man nafaha fambidan kalamah. Jadi wasbitan lil auliya karamah. Sungguh tetapkan bagi para aulia itu adanya karamah. Wa man nafaha fambidan kalamah. Pas ada orang ngocak karamah itu ndak ada, fambidan kalamah. Tinggalkan saja. Artinya melukai Kak Dito kenapa bisa menyesatkan? Engki melukai agama ni kak, agama ni kan loros. Oke. Kini kan penyesatan. Artinya tetap kembali kepada kaul beliau, al-ma'rifatul lati lam tarji' ila al-Qur'an, fama huwa illa zurun wa dhalalah. Karena takut beda siap jual kunci kasak kan makin benik kantor tak ada. Allah. Jual kunci surga. Mungkin beda jaya pon. Ki kayak beda. Jual kunci ban melihat tro ngabis surga setia. Engki imajar ban. Pas aki kamar petang atau baca di rumah. Pas ibu kangku ngatawain ongku. Ad-dajajilah al-mu'asirah. Dajjal masakini je. Kan Dajjal agar bisa nggak gini kan? Dengan sulap dia. Dengan mana kejunilan merupakan istidraj dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Trik. Nah, nggak gini enggak pon. Allah. Assalamu alaikum. Qala rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wal muslimin bi 'ulumihi wa 'ulumis salihin amin. Istidrajullah ta'ala wa makruhu. Inilah solakna Gusti Allah Ta'ala dan tipuan Allah. Artinya montaulina ya dari Gusti Allah lakar niat dah melenceng itu aki sesat ongku. Ai bunayya, wahai anakku, i'lam, ini kesampian anna Allah Ta'ala akan sungguhnya Allah Ta'ala rubbama yuzayyinu a'da'ahu, yaitu terkadang menghiasi Allah akan musuh-musuh Allah bilibasi awliyaihi wa asfiyaihi, dengan pakaian kekasih-kekasih Allah dan asfiyai, kekasih Allah sama maknanya. Hatta innahum yaqtarruna, sehingga sungguhnya mereka yaitu tertipu mereka bisafail awqat, dengan bersihnya banyak-banyak waktu. Wa yahsibuna annahum min ahli wilayatih, dan menganggap mereka akan sungguhnya mereka yaitu sebagian dari ahli wilayahnya Allah, artinya wali. Fahada min Allah lahum istidraj, maka adapun ini dari Allah bagi mereka istidrajun, yaitu solakan. Apa bahasa Indonesia solakan? Ngula tahu ning, sampai makin kita tahu ning. Tak kira jadi sholat. Solakan juga. Enggak bahasa Indonesia. Wah, harus mensemurah bahasa Indonesia beni beun kincen. Solakan lu. Kok salah ngomong kemudian bahasa Indonesia tahu tuh kan gitu. Agak ton tadi kalimat lain. Solak lah Pak, solak. Oh, iya. Hah? Maturaki. Berarti macam kasih pulpun. Wa rubbama yuzayyinuhum bil izzi wal jahi war riyasah, dan terkadang menghiaskan Allah kepada mereka dengan kejayaan, kemuliaan dia, wal jahi dan pangkat, war riyasah dan kisami maknanya kepemimpinan, wal minzilah indan nas, dan posisi, manzilah juga pangkat, manzil tempat, manzilah pangkat, pada makan wal makana indan nas, di depan manusia. Allah. Hatta yaqtarru bi thana'in nas, sehingga tertipu mereka dengan pujian manusia, wa mahmadatihim, dan pujian annas. Wa yahsibuna annahum min ahli fadlih, dan mengira mereka akan sungguhnya mereka min ahli fadlih, yaitu sebagian dari ahli karunia Allah, walina. Fahada aidan min Allah istidrajun lahum. Wa kadzalika, dan seperti itu juga, rubbama yuzayyinuhum bi anwa'i lataifil hikmah, terkadang menghiaskan Allah kepada mereka dengan macam-macam hikmah-hikmah yang halus, pentur, masya Allah. Fayaqtarruna bi husni balaghatihim, maka tertipu mereka dengan indahnya bahasa indahnya mereka. Allahu Wa Akbar. kamali fahmihim, dan sempurnanya pemahaman mereka.
wa futnatihim, dan kecerdasan mereka. Wa yahsibuna an ingki lakar wa aban ni kalakar cet manabinya no iprasongku nang ilmu tasawuf ni kan kak madukeun ada ki kan kak madukeun abaan ni ka. Tapi sepenting dalam bertasawuf, ilmu tasawuf itu harus dikembalikan kepada diri kita. Artinya untuk aba nikah supaya lebih bagus. Jangan semprotaki ke orang lain. Orang lain menebi foto kudu ngaji bareng. Jadi bukan jangan ilmu tasawuf bukan sesat. Makin timin. Ajak bayi pon bareng pon. Tak cukup ilmu tasawuf ni ketujuh sekalian dungan leh. Orang cek pintar cek lincana papida tuna. Iya. Pada tunggang pidato kan saya jamu kada. Masa Ismail pakon mangki. Allah amlu doh. Warubbama yuzayyinuhum bilibas dan warubbama yuzayyinuhum bi anwa'i lata'ifil hikmah fayaghtarruna bi husni balaghatihim wa kamali fahmihim wa futnatihim wa yahsabuna annahum ahatu bi kulli haqiqatin ilma, dan mengira mereka annahum sungguhnya mereka ahatu, yaitu hatu ini kenapa? Meliputi ini kopon anu madain jangan betul lagi ke madain kan bi kulli haqiqatin ilma, akan semua hakikat ilman. Arah-arah ilmu seakan-akan perhandi kapi nyaman nih kaca-kaca saya ini kan Motor apa petok? ndak Biru. ki buru jadilah. Fa hada lahum min Allah istidraj. Tebul sekarim az-zuhdu napanya mana? Farihul qalbi la farihul yad. Saya kocak zuhud tebul sekarim farihul qalbi la farihul yati, nak yang dibajiru betul. Sepenting aten bakon Gusti Allah Subhanahu wa taala. La farigul yad. La farigul yad lakka. Jadi sepetok kini setong ke ambulan kan tu ke masyarakat. Ha? Setong kan koi. Tanah semate kan tak kira penyetir TV. Tadi bakon yani fiddin kan koi fiddin. Rubbama yuzayyinuhum bilibasin ni'mah. Nah ini jadi sedang banjir. Dan terkadang menghiaskan Allah kepada mereka dengan perhiasan atau pakaian nikmat. Wa yurikukum fi anwa'in ni'am, dan menenggelamkan Allah kepada mereka di dalam macam-macam banyak-banyak nikmat. Fayaghtarruna bi husni tajammulihim, maka tertipu mereka dengan keindahan mereka, kecantikan mereka. Wa tibi 'aishihim, dan nyamanah udin mereka. Wa yahsabuna annahum ala syai' wa yahsibuna annahum ala syai' min Allah, dan mengira mereka akan sungguhnya mereka yaitu atas sesuatu, artian andi sesuatu min Allah, dari Allah. Orang paring Gusti Allah, orang kuala anu, sehingga fahada lahum min Allahi istidraj. Ketika dari ulama kata Sayyidina Imam Abdullah bin Haddad, orang-orang Yaman ni kan luar biasa mana biar bahas masalah gini ke, sehingga baan kau tu bersadar meniberi tunya banyak, baan amaksiat pakun lancar, tunya lancar, sehingga jadi istidraj. Banjiri mesti istidraj. Mak tidak payengan sekali. Engkau ya tunya jadi lancar, tapi engkau maksiat pada lancar kiamat tidak payengan sekali. Istidraj bin Allah Subhanahu wa taala. Kalau penilaian awam kan tak sami. Penilaian awam ni ka dia namanya menanoh Atau ndak keterima ke? keterima kapi bisa-bisan keterima sejarah keterima arwah anu melolo apa nyaman tenggelam Jumat nang ke anu yasinan ya pakun yasin tak kira cacat polan cacat manusia sangat selawat apa pun selawat tak kira cacat Sangka lulus saja. lulus saja. Sangkaan kak di situ kayak buat apa manabinya kak abe tibi arah bener buat apa sangka bener di orang lain. Engki menarasa bener kini kak, menarasa bener kau tu sesuaikan ban syariat kan sedekah. Ketika sesuai ban syariat kan kita syukur ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Padan ben asolat panjenengan asolat subuh kan 2 rakaat bacaan nikah kan sesuai pun. Maka lestari solat alhamdulillah sesuai. Muka-muka terima Gusti Allah kan sedekah. Tapi mana tengka engki kadang orang sanilai. Abak ketika anilai lepon bener syukuri hal itu kepada Allah Subhanahu wa taala.
Punten beda istidraj nikah ketika tidak sesuai dengan syariat. Ketika sesuai tidak syariat di budina sesuai tidak sesuai dengan syariat tergantung pangkat. Secara mendasar syariat kita awam ki secara zahir. Ketika pon depak ke urusan ateh tak sesuai dengan syariat nikah ketika abah nikah ujub. Ketika abah nikah apa ngerasa antibi. Jadi lain pangkat pon. Makanya dari bunda beliau rahimahullah ta'ala dalam sebagian hikmah nakasa ruh wa ta'al fa innaka khayal baan lang leleng da maabay da nak boleh innaka khayal baan mun tak sesuai dengan syariat jauh syariat tak bisa jaga hati dari hal-hal tak saya khayal baan sia-sia anzil darwa inzil ya miskin an farasi ujbik turunlah kamu dari kendaraan ujub sambian kini kan. Jadi ujub ni luar biasa lah kan. Karena luar biasa tak genan kan. Jadi abang ngerasa menolong. Tapi kini kan mesti datang. Tak mungkin kita ni kan bersih ngak kini kebuntan. Makanya namanya mana ketika datang istighfar ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saya rasa lepas dari kini ke kini. Tak ada selepas datang melolo. Ketika datang maka kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Manabi pas selamat dari nikah. Tak mungkin ulama nikah aku baik kitab supaya abah nikah mentarbiyah diri. Nah, barometer. Atau untuk membedakan antara nikmat dan istidraj kenapa? Nikmat nikah, nikmat misalkan nikmat datang ke abah. Ketika abah pun nyare nikmat kenika kalian cara saya sesuai dengan syariat paring ben Gusti Allah nikmat kemudian ikebayan apa nih kang oh kangkui ibadah kangkui pengajian kangkui masjid kang minimal kangkui nafkah anak bini nikmat pon nikmat nikah pon anggap gini kawan mari kenikah. Ketika abah cara mencarinya sudah tidak sesuai dengan syariat, pareng istidraj. Pareng istidraj. Duh, kenapa cara nak ini kan? Kenapa kita membersihkan diri kita dari hal itu? Jadi kenapa namanya mana? Padam. Kenapa? Oke. Oke. Istidraj maksudnya karena sesuatu yang haram kok abah berbangga. Sesuatu istidraj ketika seorang nak kita mele nomor ki. Pas oleh ngening. Cek istidraj gini kawan. Misalnya mau tang bersih Mau tang sidik rumah. Berbunton ke. Oh, seperti bunton. Rentenir. Oh, benikun istidraj atas dari niat dah. Pada istidraj. Kini kawan dari anon pon tak sesuai dengan syariat. Ketika abah ni kepas napanya mana tercucu ben gini ketangki. Napanya mana lancar ngak gini. Cak istidraj gini kan. Ada pada pemberian Allah antara istidraj dan nikmat untuk membedakan mereka. Yang bareng Allah ni kan. Secara mendasar kini ke secara pencariannya pon tak sesuai dengan syariat. Pahaba pareng. Atau pareng nika pon cek istidraj atau kita pencariannya bagus ketika oleh ekebe maksiat benaba panang ke kenapa mau orkes panang ke seboran apa nah atau napanya mana ekebe nginom atau nobila antara belen cek diskotik umpama nah pas lancar pakunda budin istidraj Terus kantor misalnya pon one si A kantor mana jelas habis ketemu udah terusan ini kan hasilnya ini kan kenapa masih kan dia banyak kawan dan ngicok. Ketika badan yang kitab-kitab usul kati faraidul bahiyah nika pon yang sebut kasa kenika katia asbah wan nadhair kenika ketika abah nika kasitong orang pon jelas yakin Tidak lain lah. tidak lain chat kini ke saya habis chat online saya pan beri malam umpama maka kita tak online nerema ketika kita tak nerema ni bahaya terima tapi cek kalah
Tin beki kasi ke WC na. Engki ngakini. Terima tapi Ke WC. engki cek pondut. Napa pamintanya kita tulisnya Bontan. Ki manabi no? Manabi bangan. Manabi kelas apa jenengan lakar murabbi ban kini min ahli tarbiyah artinya enda tarbiyah panjenengan. Oleh di mari cong. Ya toren, tapi ketika menitanya kimpian bahaya ampun. Kita dalam nahi mungkar saja, ketika kita nahi mungkar, kemungkaran yang akan datang lebih besar dari kemungkaran yang akan kita cegah, kita tak usah, tak wajib punten. Tapi timen nak kena merek langsung dari maksudnya gini Iki. telepon manabi paling walaupun gak dinto seorang apa Mana Oke. langsung tadi mah cek tanya kejadian di kamu. Nah, Intinya pakon tadi mah yang penting tak jelas. Gini Kak. langsung. Kini kita tak jelas, leres sami tak kita. Ketika aba yakin ada cetuduk lakon lain ya, maka itu jelas haram. Ketika ikhtilat namanya mana? Arya makia orang Arya lakar koruptor besar, Arya ki andi tampe. Ai bengkon Arya ki beda warisan noko. Ada tuh kon robeni olen Arya cet dari ketoronan wah. Lah kini kan kibad dah. Beda ihtimal ngak kini ka. Tak pon tada saya kasokan bagi ke kesipul tak napa. Tapi di budin apa? Kita akan membahas tasawuf kini ka. Kini ka kaidah syar'iyyah ngak kini. Tapi di budin apa? Wal ihtiyat la yakhfa. Jadi al wara fawqa kulli syai'. Masya Jadi orang wara nikah pun okorna paling tengki. Wal ihtiyat la yakhfa. Dalam segala bidang. Jadi abak ketika tak bisa tak kang kudu nerema tak nerema baya, terima. Kebein apa obang nikah? Kijak derema lepas caran lepas guna lepas lagi nikah. Tapi telepon boleh mulai pamang kita telepon dia. Maksudnya cek tadi mah mau tak jelas hal lah telepon. Kini ka saya anuan kini ka. Saya tengkian. Kini ka saya mon lampau ni wisuda. kini sudah artinya abak lekar tak tako. Kang kui tak nerema tak tako. Ledi maji jong. Kim online seberi malam kan tu ke. Lah cak beking kok ban pada ban penyopeng kok jong. Arah jong kok jong. Nah kini kala. Boh bani istidraj boleh. Istidraj ni ka kadang perang halal keng ben baan. Apa ngerasa olen aba. Tak beli ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kini Kan ada debu di Rasulullah. Antum a'lamu bidunya. bi umur dunyakum iki. Munda aja lah. Kok nyon sabora tak ya. Umur kini. Arya beda tamu itu Pak ke Roma tak ya. Ke Pak ke Dia Roma. macam kan mak. Ya abdi nengunceng ya ano. Tatang kene ke kiai kok. Ampun mari ngunceng ka itu kiai kok. Isan limen tak ya. Lapan leman kiai. Lu tak ada Pak ke terminal ngebin. 5 bulan korang terakhir dan nak. Siapa roh je lah. Oh dari kiain mereka. Anjo nih musyawarah. Kiain kurang mereka. Harusnya sekorang. 5 korang. Korang kata. Korang nimban terakhir ke dato. Allahu alam. Pengalaman. Allahu alam gini ya. Allahu alam mana. Ki napanya mana saya bahasana la tastaru bi ayati thamanan qalila. Kita mengajar, kita menyampaikan. Manabi Habib Hasan Baharun, tapi kelas lain kan. Habib Hasan Baharun nih kah? Hah? Kurun masuk tidak. Ki kurun serabai nomon. Mana ki Habib Hasan Baharun teng enter ngajar nyambi kompor TV, nyambi speaker TV, nyambi ya. Ki ngajar mari kini kak Paleman pon anu mobil ada tidak pernah apa sekali. Artinya seneng kala. Tapi berada sih nggak kini kan? Disiplin. Bahkan mana keibadaan mana biningi Syria semakin ningi Syria nih kak. Ulama sufi saya nyediain tempat kini kak, saya asapuan kini kak, saya kiain maksudnya saya nyediain kopi kini kak, saya morok kini kak, kadang semetepak sandal kini kak. Kata Sayyidina Imam Muhammad Al-Hashimi rahimahullah ta'ala wa qaddasa sirrah. Muhammad Al-Hashimi kadin to ketika
masuk santri kapi, Muhammad Al-Hazimi keluar matepak sandal santri. Nah, ini serang ke Hasim gini ya. Gasim serah. Ke Hasim ini. Kan pada bagian sapuan. Engki. Makanya di antara salah satu napanya mana? Salah satu muridnya Syekh Syukri Luhafi ketika ngaji ya, abtina tero tugas dari ajunan. Apa tugas berdeneku kapil dina? Asapuan beda. Matepak sandal lah jadi beda lah. Aban tibi. Abtina tero ngaptia urusan kopi ban teh. Maka sampai mareteti santre saya tegurun Paleman teti kiai juga urusan selenan kopi kiain senyelen kada buru morok. Bemak sekadin to ajunan area warisan dari tangkuru. Subhanallah. Artian meni pakai papeng mekepeng. Tak ada mana masalah. Nika kan narkemaba nika masalah. Benik Marah apa sendiri ya? Saya bukan ngelakonin. Iya, sana usah full minimal kan berapa persen? Lah sakala kan tengah punya seminggu kalian. Pas ngambek neng ilabang santren bila masuk ke dalam sepatu udah becek api. Marah nih gua kau beli sendiri. Tak napa tan. Tapi pada Sayyidina Imam oleh Muhammad Matawalli Sya'rawi. Muhammad Matawalli Sya'rawi ini ka ki puruseta gula depak ke Mekah ki ibadah keng ning Mesir. Muhammad Matawalli Sya'rawi ini ka alim dimin, alim pon moleh kana alim. Tapi tetemu ban guru toriyukana kok toriyukana Sayyid Muhammad Balqaid nang Bahrain, nang Aljazair. Ketika desa entarano abtina guru ka ajunan. Ban mana guru kang kongku ban kutu khalwat. Khalwat sebelumnya alim pon keng tak banyak ngarang kitab. Selestaren keluar di khalwat nika ilmu nak hati se isabuk nang isairan aja nyaman ngeprint was. Tapi kini ka di antara penapanya mana sifat satu keteladanan tawaduknya beliau pernah ngisiin acara nang setong tempat saking ngake sipul api datu nah Kuper lemalem sepora nah mau buang air kecil cong penapanya mana beni buang air kecil pada masjid nih kini mbak coba pikir lorong ngocak ke supir cong jenip apa nyaman minggir kiri ambu cong kenapa ki kok ntar kejeding cek abid dah masa ki aja abid dan jeding ternyata ada pak kejeding masjid saya ngosawi sih ketibi ngosawi sih engki semut Muhammad Matawalli Sya'rawi ini iyo sain kapi tengano kibaceng japon se masjid terminal je sing kanto supir na apa kapi ki kadang selte karo gun kita ya saya kapi mari kenikah ongke molar supir mak sakadin tos idi kayak icorni duh mak sapuan intaren tigala mak pasapuan kadin to ajunan tigala urus nang kojong ban ongke ke mobil pemari kapi tung proses kapi ongke tanyaki ban supir mak sakadin to engkau jongki buruh keluar di pentas roh ban tahu ke pengajian gelak ada rumah orang kok besar saja kiai kok besar tekes ajunan kan to gelak khosok engko orang khosok nangis kapi engkau toron di pentas cong aku li tangat teh nyaman mon ban ki buru nyaman jet mon ban jet ka ban tibi nyaman mon ban ki Muhammad Matawalli Sya'rawi ka ban tibi mangkang kok de remacaran megeger tang napsor cong pas nemu masjid ki banyak apa nyaman beni banyak rombun nak wisi banyak lakot-lokotan roh engko niat apresiasi datang ate cong apresiasi datang tuti mata na apa kiyo kan kini kak bada bab ganjaran kini kan ganjar nembian ya jong beri semua nah ya sekat pamari masjid kapi Di masjid ganjar nembian beri PC tapi beda ganjaran beda tarbiyah beda tazkiyah tangki ke beda tazkiyah mon kun memberi PC ganjar na itoleh sejun Allah tapi kangku yang bersehat teh kangku nyapa kinor datang ke teh tak cukup ke utaman
Si asapan tibi tadi. Iya benih pas utamaan dalam satu tempat. Mon pas utamaan mulu ngalak si utama bila si moro keban enggak? Benih ke Habib. Iya jadi kan pada ngimam naki anu ti bagi tentang temu orang jo tak aja niat mersih nate. Engki bada Mak ada iya jeding. bada iya jeding ya. Geng benih sampai akikir. Ya, salah cetak majar iuran. SPP bat lambat kan ha? Lah. Quran nak kiai ini Quran nak kiai ha? Habib sini keke. Jadi lah totop lah bang bersihin. Jadi saking Cok ngecok tadi. cok ngicok si tak temu orang urus nabak ban. Ben Gusti Allah Subhanahu wa taala. Beda namanya mana? Kita akan tahu ke kabar Taufikul Hakim, Amsilati. Amsilati. Ini kan cerita ke Kulit TV. Cerita tadi. Saya dulu yang futuh, sebab futuhnya saya mungkin yang saya rasakan itu bahwa sih saya waktu mondok itu kan saya emang enggak punya, anaknya orang enggak punya. Cerita punya, saya mon malam, duh ya Allah, orang peterang kiai si mondok kepi, ralora selain banyak siki soki, melihat kitab gempang, melihat gempang, abdina tak andik napa guste. Tung malam santri tedung kapi entar ke jeding, saya kapi. Kiki tadi santri, ki. Napa nyaman? Saya kapi, tinggal saya kapi gulaku, cakan cepon nyaman pole om kapi kan jeding. Nyaman kan? Jadi kini kan insyaallah di antara sebab futu nagula. Allah. Subhanallah. Tadi mon Nabi napanya mana la yanalul ilma mustahyin wa mutakabbir. Dia bersera Imam Mujahid rahimahullah. Tidak akan dapat ilmu setong todus nyari ilmu. Nomor 2 nyambi sombong. Siapa sih morok? Engkau ada profesor doktor. Lagi ngaji ya. Udah lo. Yang main Itu tinggal kini kebon. Jadi pas Oh, bisa. kedureki dari nak. Kamu betul darah. Jadi setan norok darah. Hukum kiai nah. Kok dia pakai ngaji melolo? Allah. Dah banyak santri kau mau pakai ngocang ngaji. Tan kula salut di masa kini ini kan benih rahasia. Bada setong menjadi nik bini nih kah, menjadi sepopoh. Nika alen ke tadi. Bengkoning, oke. Aman ke Hafid sugar. Tapi abalah ka gula. Cong. Bula ngaji ka bodo lorangu dah. Alem bula ngaji ki cong. Pasihera. Gusola. Oh, kini ke gusola kurun ke sipul ko kan. Wah, sipul 5. Kurun gula kini kurun aptina kini kamantuan. Masa ini masih ngaji Mekah abah. Can bule mek gun bule sing ngaji. Kini ka sepo pon. Kiai angkep mana bi semua orang ibni ruham beni hadu. Tokang Fatihan kini ke pon. Tokang anu silsilah kini ke. Pon sepo. Tapi sepah ngaji kana muda nah. Luar biasa rekan. Tong nomor 2. Coba Timur di antara tokoh muda parcuke, wibawa, secan orang alim, bahkan banyak sanilal wali, Kezaim. Azaim Dhafir. Ibrahimi. Engki kini kah ngaji ke gusola. Mungkin umur mungkin sepuan gusola sakoni. Tapi abenta santri, mungkin 10% lah santri gusola. Tapi pada keluarnya Said Muhammad. Gula pernah arwah Kezaim ngaji ki jong. Gula oning kartuna. Engki petang ngaji ja. Jauh senau saya Mekah ngaji ke gusola. Oh udah iya engki. Tapi benih masalah Mekah ngaji tak ngaji nah. Depak ngama ture cuncung orang pakai ngaji ka. Ngaji ka kancan namun perlu kikenean penilaian di mata masyarakat. Nika ego ibu angku. Berat main nah. Berat masalah kayak itu. Kan debu sedimen. Mau nentara ngaji. Teka lah posa ilmu nah. Sabah ilmu na gelun.
Maka ilmu Jadi- di luar bukan masuk. Tapi gini kak, ketika kita morok Sayyidina Imam Debun Sayyid. Oh masya Allah. Iya, Debun Syekh Muhammad Ismail. Oh, Syekh Muhammad Ismail. Syekhna Muhammad Ismail mau ngaji ban sebelum masuk ke pengajian buang ilmu nah masuk kosong maka ban bekal mulai nyambi. Tong nomor 2 Al-Fatihah ban. Al-Fatihah kak ke guru nah pas niat ya Allah cek tanpa aki aib guru abdina ke abdina. Supaya aja abdina tetap nilai bagus ke guru abdina. Maka barokah yang akan datang. Yang akan datang. Tapi ketika kita morok napa dia pun ya Ahmad Rifai. Anallah syailash. Ketika beliau epakon napanya mana? Morok. Sebelum morok beliau ada bu anallah syailash. Ini ke bahasa Arab tapi nada Syam. La syai. Ana la syai. Gula ni kata tak na panah. Gula tak apa ngerasa lebih ben sambian punten. Tapi karena sambian minta kemudian gula ete pen sekoni ilmu men Gusti Allah. Katinapa gula tak mendapat kesambian. Mangka tama ilman uljima yaumal qiyamati bil jamin minan nar. Pada takok kun ngak gini kepada takok kang kui tak mendapat. Jadi mendapat orang-orang wali. Orang wali kita ni kan norok kan mah kuat apa-apa. Kan mah kuat apa-apa. Maka Imam Junaid rahimahullah taala, Imam Abil Qasim Al-Junaid pernah ni setong perkumpulan ia tren ngimamin. Ngireng kiai ajunan kiai. Oh punten gula mak mama. Punten ngireng ajunan. Kopi won. Imam Junaid kututi imam. Maju Imam Junaid. Sebelum takbir kan disunahkan istawu, peloros. Sap peloros. Jadi atau oleh kendu sunnah kan. Istawu sejanan sejan Imam Junaid. Kana lengas mati pakai kiblat pole parupu. Ropu tenyaki teng dar sadarna. Imam, kenapa imam mak kelenger imam? Duh ya Allah, gue lagi buru merengocak kesambian kapi poloros sop istawu. Kan alengas sama di kiblat pas beda suara ke gula. Sia istawu ke orang lain keng celah loros atin apa gua. Tiba kelenger. Jadi hasanatul abrar sayyatul muqarrabin. Bedelakan orang-orang ngak kini kah aku li sekoni atina ben Gusti Allah langsung yang poloros pole. Sayyatul muqarrabin. Ya Allah. Kali panding mati. Anu lek. Kalau pada Pak Kebab. Wala yatrukuhum hatta yuruddahum ila haqiqatin ma'lumah. Dan tidak meninggalkan Allah kepada mereka sehingga mengembalikan Allah kepada mereka ila haqiqatin ma'lumah ke hakikat yang diketahui. Qala subhanahu wa ta'ala sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Akan aku solak akan mereka min haitsu la ya'lamun dari sekiranya tidak paham mereka, tidak sadar mereka. Jadi ketika kita sadar, areko isolak ben Gusti Allah, kini kiki lencelana mpian ki bagus ki. Ketika abah berarti salah. Secara syariat pun tak salah, tapi cara atene kah abah kadang salah ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Fahada ma kadara aisyul muridin fi dar dunya. Maka adapun ini panika perkara kadarah ya kadara aisyal muridin bisa ibu muta'addidah ka maf'ul yang mengotori ma akan kehidupannya orang-orang murid. Muridina lillah, muridina billah, muridina illallah fi darid dunya, di rumah dunia, hatta dama kamaduhum, sehingga langgeng kamaduhum. Kamad nika capek atau kikini kapon. Wasfarrat dan menguning alwan, artinya cat aja ganika. Nakar burra. Kenapa banyak pertanyaan? Munika. Nakar urusan berbera baaban. Apa mak bera? Orang mukmin bera. Mun tak bera sekali. Masalah ngingatin baaban. Karena orang mukmin ni kebile senang. Orang mukmin bila dia senang, teng mate.
dalam sebagian riwayat terangaki orang mukmin seseneng idza jawazas sirat. Kutu payah. Kutu bahaya. Lianna dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Mak berdebu alam nasrah laka sadrak. Alam nasyrah laka sadrak beni pah senang kasa. Buka hati ka angkui mengetahui hal-hal yang memang bisa menyebabkan keselamatan akhirat. Hatta dama kamaduhum wasfarat alwanuhum wadabat nufusum dan hancur apa diri jiwa mereka. Wadahishat quluhum. Pada maknanya dahishan nikah. Napanya beni ancor kenapa posang kasa? Bingung. Wa tarat afidatuhum dan terbang apa hati mereka. Wan syaqqat apa? Miraratuhum. Terbelah. Apa mirarat? Mararatuhum. Ndak. Apa jalan mereka itu? Lekempang nasari deki anu. Wa qadu minal khalaik dan hilang mereka dari banyak-banyak makhluk, artinya menyendiri terus. Wajibun ala kulli dhi aqlin wa ma'rifatin ay yahdara maulah. Ben wajib atas saban-saban yang diakal ban pengetahuan pona pokok tako ya kullu dhi aqlin maula deka pangeran adu aqlin da aqlin kama hadara nafsah, seperti yang takut seperti yang takut ya kulli dhi aqlin nafsahu akan dirinya di aqlin biqauli ta'ala, sebab firman Allah Ta'ala wa yuhadzirukumullahu nafsah, dan mengingatkan kepada kalian siapa Allah nafsahu akan masa dirinya siapa ini, dirinya kullu wahidin minkum. Wa kama qala ta'ala wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuh. Bentak aku sampean, ben oning sampean dak sengkun Allah pandika oning Allah dak perkara. Sebede atina sampean. Maka takut sampean kepi hudaya ma fi anfusikum. Jadi kita harus takut deka perasaan-perasaan saya bisa menyebabkan kita ucup, bisa apa namanya? Kenapa? Masya Allah. Pon lestari pon. Wa kama qala ta'ala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mu'min la yaskunu ittirabuh. Onika. Tining orang mukmin panika tak tenang. Mukmin ittirab tak tenang, ittirabuhu pon apa? Takon mukmin. Kegoncangan hati. Meloloh takut tak selamat, takut tak ada iya. Hah? Wala tak menura'atuh dan tak merasa aman apa tak ketakutnya mukmin hatta yukhallifa jisra jahannam, sehingga melewati ya mukmin akan jembatan neraka jahannam. Ala inna Allah Ta'ala ghayyaba makrahu fi hilmi. Ingat sungguhnya Allah Ta'ala panika masamar Allah deka makrah napa tipuan Allah fi hilmihi di dalam hilmnya Allah, wa khida'ahu sama maknanya fi lutfi di dalam saja lembutnya Allah, kasih sayang Allah, wa adlahu fi karamih dan adilnya Allah di dalam karamnya Allah, wa khidlanahu fi anwa'i ni'amih dan tipuan-tipuan Allah di dalam macam-macam nikmatnya Allah. Artinya kainto sehingga Gusti Allah nyoba ini ghayyabani kan nyoba napa nyaman kadang abah iparing nikmat sehingga mi dalam nikmat jeriah abah pas gempang maksiat kini ka cobaan wasukhtahu fi maili satri dan bentuna Allah di dalam napa nyamana maili satri condonga atau cinta itu notop Gusti Allah deka aib aban wa qati'atahu fi imhali ban makan Allah di dalam napa mending Allah dalam beni penangguhannya Allah. Fayambaghi lil 'abdi an la ya'tamid ala usri awqatih wa qatr al hasanati ila akhirih wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ya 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 Allah
Ya Allah, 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, ya khairal mas'ulin, ya mujiba da'atil muqtarin, ya ilahal alamin. Bika anzalna hajatana wa anta alamu biha faqdiha. Allahumma laha lukli hajatin faqda bi fadli bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma la likulli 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 hajatin faqda bi fadli bismillahirrahmanirrahim. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Qudus ya Salam ya Mu'min ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bar ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahhar ya Wahhab ya Razzaq ya Fattah ya Alim ya Qabid ya Basit ya Khafid ya Rafi' ya Aziz ya Qadir ya Sami' ya Basir ya Karim ya Dri Latif ya Khabir ya Halim ya Azim ya Ghafur ya Syakur ya Alim Kafir ya Hamid ya Muqid ya Sibir ya Karim ya Raqib ya Mujib ya Wasi' Hakim ya Wadud ya Majid ya Ba'id ya Syahid ya Ghafur قيمتي والحمد يا مسيمت يا معد يا محيي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا احد يا صمد يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا اخي يا ولي يا اخي يا باقي يا بر يا تواب يا منتقم يا فروف يا مالك الملك يا ذا الجلال الكرام يا مستطيع يا ولي يا من يضاينا يا مطيع يا رشيد يا صبور أكرمنا بالحكم والفهم والمعرفة وارزقنا بلدك علما نافعا مباركا وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. ربنا تقبل منا بسر أسرار الفاتحة. Thank you.